Hello guys, maupay na adlaw ha iyo ngatanan. Adi naman kita naglakwatsa kay para kita mahimo nga dida balay. Siyempre, amo ini, baga mabisita kita nga dida usa nga lugar. Kun diin damo it kabablayan nga dida barangay Canandugan, Jaro, Leyte. Shout out ngan akon mga sangkay, mga vlogger. Hi Plastic Cover, ngan hi kuan, Madi Bidang, ngan hi Madi Merly, ngan iton akon sangkay nga hi Inday Waray. Ngan shout out gihapon kan Shu Vlog, paki-follow niyo ayan ngan kan. Ay, kadamo it akon baga sangkay, baga magkukuri ako pag pinangaran. Basta amo it akon mga followers, akon mga sangkay nga mga vloggers, kan Nanay Kapiang ngan kan. Ngan siring pa man kan Kanay pa, nakalimot na ako. Sige, amo la adto baga. Ano? So, ngay-an adi kita kadalanan, tikadto ha Barangay Canandugan, Jaro, Leyte. So, agi kita nga didi dito. Diago 6, harani na kita Diago 6. So, adi na kita ito Diago 6, banda. So, going, pasok na kita ito Canandugan, Jaro, Leyte. So, ma-shoot nira nga lugar kay damo iton tawo, nga damo it kabablayan. Amo la ini pinakadako nga barangay nga dida ha Jaro, Leyte. Barangay Canandugan, kay damo ini household nga di. Makuri ngay-an it pagbo-voice over, kun diri ka sanay kay baga, siyempre, nalilito pa ako it ako pag-voice over kay bag-o la ako nag-voice over kay naiha na ako waray pagbo-voice over. Kun nakikita niyo, amo ito entrance iton Barangay Canandugan, Jaro, Leyte. Shout out ngani iton taga Barangay Canandugan, Jaro, Leyte. So, adi na kita, masulod kita sa ira barangay. Damo it kabablayan ngadi. Amo ini, naglibot kita, bunyog an akon umangkon nga taga-video. Amo ini it ira pagsakob hiton barangay. Amo na in hira tikadto ha sulod. Totally haluag ini nga ira barangay, waray namon, waray ko ini kalibot nga tanan talaga kay siyempre an akon oras gutiay la kay damo pa an akon lalakton. Amo ini tikadto an akon classmate kana, shout out ngan kana Rinalyn Piña, iton akon classmate. Kumada kami iyo umagi. So, waray ka man ngada. So, adi na la kami naglibot-libot nga dinhi han iyo lugar. Shout out, mga taga Barangay Canandugan, Jaro, Leyte. Marisyo it ira lugar kay damo it tawo, damo it household, ngan usa baga damo iton sinisiring nga patwalk nga maagian ngadi. Diri la harumamay it ira barangay kay baga na hiya proper iton sawang. Damo it kabablayan, no? Nakikita niyo hiya. Marisyo kita kitaon iton usa nga barangay nga malimpyo kitaon, it ira community, baga nagkakaurusa. Ngan amo ini nga iton pinakadako nga barangay nga diha Jaro, nga diha amon barangay iton Jaro, Leyte. O, shout out na mga taga Barangay Canandugan, nakita na niyo an iyo lugar. Kun hain man iton aada ha Manila, makikita niyo it iyo lugar, aadi o. Di ba? So, makapoy nga pag-voice over kay halaba ini na akon, ini akon video. So, baga adi na ini last ko nga paglibot na an akon umangkon. Kay harayo man kuno ngay-an, nasiring an akon umangkon, harayo kuno ngay-an ini tito. So, adi na, nagawas na kita tikadi hini it ira barangay nga diton. Siring pa man ngadi. Di, gawas na kita hini it ira barangay. Kay mauli na kami. Mauli na kami an akon umangkon. Kay Damo pa nakon baga siring pa man trabahoon yana ha balay. O, pasensya na kamo ha akon voice over kay baga nagkakamali ba ako. Kay baga diri gud ako ini sanay pwede mag-voice over kay naihan ako waray pagbo-voice over hin akon vlog, pagba-vlog. Shout out hiton mga aada ha Manila, nga mga taga Jaro, baga kan aada siya ha Manila nga adi na it iyo lugar, taga mga barangay kan Jogon, Jaro, Leyte, kita it iyo lugar, mahusay. O, di ba? Mahusay, siring pa man, damo it balay, ngan maghusay it balay ngada ha Kanhandogan, oy. Mapatron na ngay-an, Mayo, magpaparapatron, mati kan parapatron hiton Mayo. So, adto ngay-an an akon followers, nakita ako. Amo ini an akon last na amon ginlibot ngadi ha Barangay Kanhandogan, Jaro, Leyte. So, mga followers ko, mga siring pa man kun taga Kanhandogan kamo, mag-shout out na, shout out ngay-an hiton iyo lugar. Pati ha iyo nga, kun aada kamo ha iyo, damo nga salamat gihapon kay maupay an baga panahon pagbisita namon ngada han iyo lugar, ngada han Barangay Kanhandogan, Jaro, Leyte. Thank you for watching po sa aking mga video po. Ito po ay bagong i-upload ko na nag-voice over ako kasi syempre baga nag-try ako kun talaga maaram pa ako mag-voice over kay baga naihan ako waray pra-practice pagbo-voice over kay nakuan ako kan akon sisi, naawa kan sisi, an taga Pitogo, hi kuan, I mean, hi Kabilin ba, hi sisi. Basta shout out na ha imo, sisi, taga Pitogo. Amo adto kay baga naiinggit ako nga nagvo-voice over ka, makarit ka mag-voice over. Idol pa naman, idol kita it imo pag-voice over, kay baga naayon talaga ako it imo ka-voice over kay maupay. Baga maupay pamation it imo ka-voice over. So, adi, baga tigawas na kita kay mauli na kami kay baga mapaso man iton panahon, nahadlok ako nga mag-iritom ako it akon nawong, charot lang, barito kay maitom naman ngani kita. Ayaw na kita it pagdinurungog pinahusay kay bali man kita mahusay, diri man iton na, waray man ha aton maruruyag kay baga tsaka man kita, charot lang. So, ngay-an, adi na, tigawas na kami, baga. Pasensya na kamo kay halaba ini na akon video, halaba ini na akon gin-video kay an ako umangkon kay diri gud maaram man gud mag-video. So, iya ginhalaba an iya pag-video. Amo na ini, tigawas na kami hini kay siring pa man ako umangkon, tito kuno kay makapoy na pag-binidyo, panguli na kuno kita kay magutom naman kuno. Amo daw, an ak buhok nakikita pati ak buhok nabibidyohan niya nga bulaw. Ada kay diri na ako mag-iiha na akon hini pag-voice over kay baga siring pa makapoy it akon ngala-ngala pag-inakan na waray man ngani kita nahihimo, charot lang, balita, okay la ba ito kay amo talaga ini it mundo. Hit mundo hiton pagba-vlog, kailangan naton magtiyaga para siring pa man kumita kita bisan piso na duling, kailangan to naton. Tiyaga lang kita, bangin ha uri nga adlaw kumita na kita hin dollar, dollar, di ba? Amo na ini, siring tigawas na kami, ada, dinhi na la kami. Thank you for watching.